Incwadi yeziKronike yesibini, isahluko seshumi, iyafundeka. URehabheyami waya kwaShekemu ngokuba amaSirayeli onke ebeya kumenza ukumkani kwaShekemu. Kwathi akuva uYerobhohamu unyana kaNebhathi eseyiphutha apho wayebalekele khona ebusweni bukaSolomoni ukumkani, ehleli uYerobhohamu eyiphutha, bathumela bambiza. Weza uYerobhohamu namaSirayeli onke bathetha noRehabheyami besithi, "Uyihlo wayenza nzima ijogwe yethu, ke wena yenze lula. Inkonzo elukhuni kayihlo nejogwe yakhe enzima awayibeka phezu kwethu, sikukhonza." Wathi kubo, "Khanindikhwelele iintsuku zibe ntathu, nibuye nize kum." Bemka ke abantu. UKumkani uRehabheyami wacebisana namadoda amakhulu ebesakuma phambi kuSolomoni uyise oko ebesahleli. Wathi, "Ninika cebo lini na ukuba ndibanike ilizwi aba bantu?" Athetha ke kuye esithi, "Ukuba uthe wanobubele kwaba bantu, wabakholisa, wathetha amazwi amahle kubo bokukhonza yonke imihla, walishiya icebo lamadoda amakhulu ebemnike lona, wacebisana namadoda azintanga zakhe abemi phambi kwakhe, wathi kuwo, 'Ninika cebo lini na ukuba sibanike ilizwi aba bantu bathethileyo kum, besithi, yenza lula ijogwe awayibeka phezu kwethu uyihlo?' Athetha ke naye amadodana azintanga zakhe esithi, 'Yithi kubantu abathethe kuwe besithi uyihlo uyenze nzima ijogwe yethu, yenze lula kuthi wena. Yithi kubo, ucikicane wam uyakuba sisibili kunesinqe sikabawo, ke ekubeni ubawo ebenithwalise ijogwe enzima, mna ke ndiyakongeza ejogweni yenu. Ubawo ebenibetha ngentsontelo, ke mna ndiyakunibetha ngekatse.' Baya ke uYerobhohamu nabantu bonke kuRehabheyami ngomhla wesithathu, njengoko wayethethe ngako uKumkani, esithi, 'Nobuya nize kum ngomhla wesithathu.' UKumkani wabephendula kalukhuni. UKumkani uRehabheyami walishiya icebo lamadoda amakhulu, wathetha kubo ngokwecebo lamadodana, esithi, 'Ubawo wayenza nzima ijogwe yenu, mna ke ndiyakongeza kuyo. Ubawo wanibetha ngentsontelo, ke mna ndiyakunibetha ngekatse.' Akabaphulaphulanga ke abantu uKumkani ngokuba esi siphendu sibe siphuma kuThixo, ukuze uYehova alimise ilizwi lakhe ebelithethile ngoAhiya waseShilo kuYerobhohamu unyana kaNebhathi. Akubona ke amaSirayeli ukuba uKumkani akawaphulaphuli, abantu bambuyisela uKumkani ilizwi elithi, 'Sinasabelo sini na kuDavide? Asinalifa kunyana kaYese? Elowo makaye ententeni yakhe, maSirayeli. Zikhangelele ngoku indlu yakho Davide.' Aya ezintenteni zawo ke amaSirayeli onke, ke oonyana bakaSirayeli ababehleli emizini yakwaYuda. URehabheyami waba ngukumkani kubo. UKumkani uRehabheyami wathuma u-Adoramu, ebephethe abafakwa uviko besuka oonyana bakaSirayeli, bamxuba ngamatye, wafa. UKumkani uRehabheyami wakhawuleza waya kukhwela enqoleni yakhe ukuba asabe eYerusalem. Akreqa ke amaSirayeli endlwini kaDavide unanamhla.